Зәңгәр томандар артында, бик ерактарда калһам да, мин ярылармын өҙөлөп тыуған ягым, һине һағынып, йөрәккәйем әрнеп янғанда. Сәлам, достар. Бына бернисә ай Башҡортостанда төп тема булып, үҙәк мәсьәлә булып, башҡорт телен өйрәнеү мәктәптәрҙә, башҡорт телен өйрәнеү мәсьәләһе тора. Һәм был турала бөтөн социаль селтәрҙәр уның турала ғына һөйләшә. Facebook, ВКонтакте, башҡа социаль селтәрҙәр бөтәһе лә бер уҡыусынан башлап, студентҡа тиклем, студенттан башлап, ололарға тиклем, Гүзәл апай, агроблогер һәм бөтәһе лә шул бер мәсьәләне күтәрә. Әлбиттә, был күндәк мәсьәлә булып тора. Бөтәһе яҙалар, нимә яҙалар? Башҡорт телен өйрәнергә кәрәк, өйрәтергә кәрәк, таратырға кәрәк, аралашырға кәрәк, һөйләшергә кәрәк, һәм башҡалары. Ул тиклем был мәсьәләне кеше күтәргәс, минем эштәнем, мин YouTube-ҡа индем. YouTube ул видео селтәрҙә номер 1 донъяла. YouTube-ҡа индем. YouTube-та бөтә нәмәләр бар. YouTube-та ябай белмәм бешереүҙән самолет, үҙ ҡулым менән самолет йыйыуға тиклем бар. Ярай, бар. YouTube-та иң алдынғы темалары бар. Blockchain, Big Data, Artificial Intelligence, бөтә нәмәләр бар. Шулай итеп, мин YouTube-та башҡорт видеолары, роликтары, влог, каналдарын ҡарарға булдым. Яҙҙым, эҙләнем, ҡараным. Һәм беләгеҙ инде яуап. Нисә канал, нисә влог бар? Юҡ, 0. Юҡ, бер нәмә лә юҡ. Шуға күрә был хайпты тотоп, яңы һүҙ. Хайпты тотоп, яңы башҡорт, беренсе башҡорт каналын асырға булдым. Дуҫтар, минең каналға рәхим итегеҙ һәм алға. Беренсе башҡорт влогы нимә тураһында буласаҡ? Тигән һорауға мин шул яуапты килтерәләм. Был канал сит илдәге университеттар, унда белем алыу, унда йәшәү, көнүҙәк мәсьәләләр, бизнес, беҙҙең яҡташтар һәм иң мөһиме беҙҙең яҡташтар менән әңгәмәләр буласаҡ был каналда. Дуҫтар, был беренсе видео һәм беренсе видеола мин үҙем менән таныштырырға теләйем. Минең исем Илсур Сулейманов. Үҙем сығышым менән Әбйәли районынан, Әбйәли районының Хәлил ауылынан. Хәлиләр, сәлам. Һәм әлбиттә, бәләкәй саҡтан Асҡарҙа үҫтем. Өфөлә мәктәпте тамамланым һәм унда университет тамамланым. Башҡорт дәүләт университетының Хоҡуҡ институтын 2005 йылда тамамланым. Төрлө ерҙәрҙә эшләп, әлеге көндә мин бында Бөйөк Британияла үҙемдең докторлыҡ ғилми эшем өҫтөндә эшләйем. Әйткәндәй, был Кардиф университеты, был минең бүлмәм. Һәм нимәгә мин бында тигәндә, докторлыҡ ул минең өсөн нимә? Һәм шуны бөгөн аңлатырға тырышам. Нимә бирәсәк, әлеге көндә нимә өҫтөндә эшләйем? Һәм ҡыҫҡасы, әҙерәк кенә һеҙгә университетты күрһәтергә тырышам, сөнки бөгөн беҙҙең университетта асыҡ ишектәр көнө. Шуға, дуҫтар, каналдан китмәйбеҙ, ҡарайбыҙ һуңына тиклем. Нимәгә мин бында? Мин үҙемдең бер нисә йыл тәжрибәмде профессиональ яҡтан инвестициялар йәлеп итеү өҫтөндә эшләнем. Ул да буһа Башҡортостан Республикаһының
инвестициялар әйеліп ету агентлығының мүдір ярдымсығы болдым. Онан корпорация развития үсеш корпорациясында бүтін сит илден келген инвестицияларға департаменті мүдірі болып ішләнем. Шуны алға алып, мен өзімдің практик яқтан біліп, ең яқшы теория яқынан бұны бірләштеріп, өзімдің диссертациямны, докторлық диссертацияны ядырға болдым. Һәм бұл өлкәлі, яғни төбәктердің, қалалардың иқтисади үсеш яғынан бұл шул өлкәлі, мен өзімді келесегімді шында көрем. Һәм шул өлкәлі профессионал dünya кимәлендәге эксперт булырга теләйм. Шуңа күрә лә был университетта шул гыйльми эшем өстендә эшләйм. Бында булганда әйдәгез мин сезгә кыска гына безнең бүлмәне күрәтәйм. Нисә кеше бында? Без бында 4 кеше, әмма ләкин 4 кеше эшләһәк тә һәр вакыт бында 4-безне күрергә мөмкин түгел, чөнки һәр докторлык өстендә эшләгән студент әлбәттә үз аллы һәм үз аллы эшне алып бара, һәр беренең үзенең дедлайндары бар, ягъни бер вакыт осырлары бар һәм үзе эшләй, ягъни кайберләре кискән килә, кайберләре иртән сак килә, кайберләре тулы эшләй, кайберләре part-time, ягъни тулы көн эшләмәй, һәм башкалары кайберләре өйдән торып эшләй. Шуңа күрә бүген, мәсәлән, бында мин тик бер үзем генә. Шулай итеп карайык. Бында бу минең өстәлем, бында әзрәк юнәтеп тормадым, бында китаплар. Әйткәндәй, бына бик шәп китап, бу Сан-Франциско һәм Лос-Анджелестың икътисади үсештәре. Бу китаптарның өстендә эшләнем. Шулай китаптар ята, бында икенче китаптар. Шулай, бында өстә безнең китаптар һәм бу башка гыйльми эшләр. Шуларны мин интекләп өйрәндем. Шулай, безнең эш урыны. Һәр бер студенттың шулай үзләренең урындары бар һәм бында улар үзләре был безнең катта, бында тик кенә PhD, ягъни докторлык япкан студентлар, эшләгән студентлар. Шуңа күрә бында безнең үзебезнең генә бәләкәй генә комьюнити дип әйтергә мөмкинлек бар. Хәзер сезгә аңлатырга теләйм, нимәгә мин бында һәм был PhD, ягъни докторлык миңа нимә бирәсәк. Һәм сезгә бер рәсем аша күрәтергә теләгем бар. Мәсәлән, әйтәйек, ошо бер түңәрәк был әлеге көндәге яшәгән кешеләрнең бөтен белемдәре, ягъни тупланган бөтен гыйльми һәм башка практик белемдәр. Һәм без туганда укыйбыз, мәктәпкә барабыз. Мәсәлән, без мәктәпкә бардык, башлангыч мәктәпкә. Һәм башлангыч мәктәптә без шундай бәләкәй генә итеп белем алдык. Әлбәттә, нигез. Унан һоң без урта мәктәпкә бардык. Ул белемебезне зурайттык. Унан һоң без университетка бардык. Һәм университетта төрле специализациялар бар. Һәм без специализация, мәсәлән, икътисад яки юридик яки башка компьютер һәм башка специализация өстендә һез эшләнегез һәм һез әлбәттә үзегезнең мин үзегезнең белемегезне бакалавриатта укыгыз һәм ул әлбәттә ошай була. Мәсәлән, ошо як ул минең әйткәнчә хукуки як. Ягъни бына ошо ул бакалавр. Һез
Күп тәҗрибә тупланыгыз, эшләйгез һәм мәсәлән мин инвестициялар өстендә эшләй башланым, башка сит ил компаниялар белән эшләнем, ничек төбәктәрнең һәм калаларның икътисади үсешләрен аңларга тырыштым һәм башка улар минең бик күп укыным, төрле журнал, китаптар һәм улар мин ошо айтып туплап бардым үземә белемде шул тик кенә бер генә специализация өстендә. Унан һуң мин барып, мәсәлән, мин үзем өстендә әйтәм, мин MBA укыдым. Ягъни бизнес өлкәһендә бер дәрәҗә алдым. Ул бизнес өстендәге дәрәҗә миңа тагы ошо үземнең профессиональ яктан белемемне камиллаштырырга ярдәм итте һәм шулай итеп мин үземнең белемемде сифатымды күтәрдем һәм күтәреп бардым. Төрле эштә эшләп, төрле китаптар, дәреслектәр, журналдар һәм башкаларын укып, белем алып, иң мөһиме практик яктан тәҗрибә туплап үсеп бардым. Аниме миңа бирәсәк, ошо вакытта миңа PhD. Ул PhD bütün bu китаптар аша, bütün әлеге көндә тупланган, bütün иң яхшы, иң сифатлы практикалар өстендә эшләп, минең ошо, мәсәлән, мин Башкортстан һәм Татарстан өстендә эшләйм, шул ике төбәктә үземнең икътисади үсеш, бу төбәктә икътисади үсеш белемемне камиллаштырып һәм шул белемемне ошо нөктәгә апарып җиткерү. Һәм унан генә бәлки эттерергә ошо белем кимәлен. Һәм ошо, әгәр бу безнең MBA була, бу була тәҗрибә, һәм бу иң остагы укымак торган, ул минең PhD, ягъни докторлык. Әлеге көндә минең докторлыгым City, ягъни кала and regional planning. Ягъни кала һәм төбәктәр планлау һәм үсеш өстендәге докторлык дәрәҗәһе. Һәм ошо нөктәлә, әлбиттә, мин был өлкәлә мин үземне эксперт дип саный аласакмын һәм тупланган тәҗрибәмне Алла бирһә кулланып, бәлки сифатлы диссертация язып, бу bütün белемне туплап, Башкортстан республика экономикаһын, икътисадын алга карай этергә һәм бәлки драйвер булып торырга мөмкинчелек бар. Шуңа күрә мин ошо Башкортстан өстендәге эшләгән уның үсеше, икътисади үсеше өстендә эшләгән гыйльми эшемне үземә бер был өлкәдә иң яхшы драйвер, иң яхшы эксперт булырга был PhD миңа бер драйвер булып тора. Шуңа күрә, достар, ошо бер хүрәттә был PhD, ягъни докторлык дәрәҗәһе миңа нимәгә кирәк булганлыгын аңлатырга тырыштым. Мин үземчә ошолай күрәм. Достар, кызганычка каршы бүгүн без кампус буйлап йөри алмайсакбыз, чөнки бында бездә Брайн исемле шторм башланырга тора. Шуңа күрә был һава торышында кампус буйлап йөрергә бик тә теләк юк. Шулай итеп, был видео тамам. Был роликты мин сифатлы, һәйбәт контентлы эшләргә тырыштым. Әгәр был видеоны охшатсагыз, минең каналга язылыгыз, комментарийларыгызны аста калдырыгыз һәм әлбәттә лайк куегыз. Шәп куегыз. Һәй, достар!
Киләһе осрашканга тиклем. Рәхмәт. Һау булыгыз.